Nyob zoo os. Hnub no kuv yuav nug kuv tus ntxhais seb nws muaj txoj kev xav li cas na. Me a, koj puas xav kom koj phob yuav niam yau na? Tsis xav. Es yog koj phob yuav niam yau koj yuav ua cas no? Muab ntaus kiag. Muab leej twg ntaus? Muab niam yau ntaus. Muab ncaws. Cas phob tias phob tsis pub ncaws tsis pub ntaus ne koj yuav ua cas? Txoj kev muab nws khi tas, muab khi tawm txoj kev ces pam puav tuag. Ces phob hu tas lub tuaj muab koj ntes mus koj yog li, koj yuav ua cas? Ces muab phob coj niam yau kwv tawm tawm es lub tsheb ces muab nws es tsheb los ces tsheb muab nws es cub pam quav. Muab cub pam quav. Ces no, yog ua ntawd tsam phob tsis hlub koj. Phob tsis hlub kuv los peb nyob pem phob npaub lawm. Nyob pem phob npaub lawm. Tsam phob tias nej phem phem tsis au nej no koj yuav ua cas? Tsis au peb, mus nyob pem phob npaub lawm. Koj yuav hais cas koj phob? Hais tias tsis au mas mus nyob pem mus tub mus tag lawm no. Hais ntawd ntag. Phob tias kav tsij mus, nej ces tsij mus ces muaj neeg khwv nyiaj rau nej noj ces nej tuag es tshaib lawm no koj yuav ua cas? Tias phob npaub lawm ne. Lawv khwv tau lawv noj puas yog mas? Koj hlub me tshaj los koj hlub phob tshaj los hlub twg tshaj? Hlub phob, hlub me hlub noob. Koj hlub me hlub noob. Koj noj tsis tau. Noj tsis tau, tham lus no. Sawv zoo, sawv zoo zoo tham lus zoo kuv thiaj na. Koj puas, yog koj phob yuav koj niam yau koj yuav ua cas? Koj niam yau ces, niam yau tuaj pem lawv ces kuv muab mas muab ib tab cua los tso tawm, muab nyiaj tso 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 tso, muab ib txoj kev tawm mus ces muab tawm tau muab kuaj tau tawm ces kuv cia tau luag ces nws au kiag tawm nyiaj tau tau ces kuv muab mas tso muab mas tso es muab tso kiag ceev ceev nws es tawm tsis laib. Koj muab kaw qhov twg? Kaw pem es kev tsheb. Kaw pem kev tsheb. Es koj phob puas tham hluas nkauj? Tham. Tham. Koj phob tham hluas nkauj na. Es koj phob puas tham hluas nkauj? Koj phob tham kawg. Dag os. Koj phob tham hluas nkauj koj hais cas koj phob? Koj tham hluas nkauj ces peb ob cag. Ob cag. Koj noj tsis tau. Koj kav tsij ncia kom noj. Lwm hnub es tsis muaj me es phob yuav tus niam tshiab los ces tus niam tshiab noj no ntag. Koj phoov qhis na. Koj phoov qhis na. Puas yog? Tam sim no koj tseem mob mob caj pas, koj txhob noj. Yog, puas yog? Los, los no, los no, koj chim los. Zaum no kuv thiaj hlub koj. Ua cas koj tsis laib noj qhaub cij na? Ho muam tsis kam. Ho muam hais cas no? Muam hais tias kuv tuaj noj es koj pab ib, koj saib kuv noj no koj puas nqhis? Nqhis kawg, nqhis kawg, ua siab ntev zoo a. Ua siab ntev zoo, ob peb hnub zoo mam noj, me mam yuav koj noj. Tshuav ib lub no me tsis noj tsam ib tsam koj pw tas, tsis muaj neeg noj. Me tsis noj ces tsam tuaj pw tag tsis muaj neeg noj ces me muab noj kom tas, koj tsis tuaj pw. Ob peb hnub, Ob peb hnub koj zoo ces mam noj a. Xav noj. Nag hmo nais maum hais cas koj los? Tsis paub los? Koj twb ua me nyuam liab hev. Ua me nyuam liab. Ua me nyuam liab tsis laib noj. Ua me nyuam liab tsis tau noj khaub cij los. Toob yam. Ua me nyuam liab los tsis tau noj khaub cij los. Ntau tsi. Txhob los hais npaj npais hauv no. Npaj npais, hais npaj npais rau lawv. Bye bye. Zaum zoo mas hais. Bye bye. Nyob zoo nej os. Nyob zoo nej. Peb mam sib ntsib dua na. Peb mam sib ntsib dua na. Kuv meb peb mus. Kuv meb peb mus. Nej pom kuv meb noj khaub cij kuv tsis laib noj nej txhob cem kuv meb os. Li mas, es twb yog kuv mob caj pas nais maum tsis tau pub kuv noj xwb os, kuv thiaj tsis laib noj. Hais li mas. Hais li ntawd mas. Nej pom kuv meb noj khaub cij kuv tsis laib noj nej txhob cem kuv meb os no. Nej pom kuv meb noj khaub cij es kuv tsis laib noj nej txhob cem kuv meb. Twb yog kuv mob mob caj pas xwb os. Twb yog mob mob caj pas xwb os. Es nais maum tsis tau pub kuv noj. Es nais maum twb tsis tau pub kuv noj. Kuv meb thiaj muab noj tas tsam tuaj pw los. Meb thiaj muab noj tas tsam tuaj pw los. Mam sib ntsib dua. Mam sib ntsib dua.